back. Go back, go back. Tuliram Ronghang, go back. Go back, go back. Tuliram Ronghang, go back. Go back, go back. Team Karbi Anglong, go back. Go back, go back. Team Karbi Anglong, go back. Go back, go back. BJP Team Karbi Anglong akthui. Akthui, akthui. Team Karbi Anglong BJP akthui. Akthui, akthui. Tuliram Ronghang akthui. Akthui, akthui. Team Karbi Anglong. Se nangli BJP atum aphan pi kejin te. Neli kipu kangtung abang ke lalo non hetjong la ilitum asar APHLC along keklem abangphu, Hukum Sing Teron. Alangliphan pan isi het adap aphrang phurthe aphrang la BJP along kachongdatdun atum James pusi kachipu. Alanglitum Ronjit Kramsa ta, Mohan Tisso ta, latum penang an do bang krepho ne pine do. Alanglitum dam pen haladak Hukum Sing Teron aphan kether kehap, ketheng kechok lapuson asai si klem amronglo. Lasi alanglitum chipulo haladak kedam ke nelitum phreng kachehang damsi kedam pu. Sitame pini arni alanglitum phreng kelong nangji approve thangta ave. Hukum Sing Teron abang alangli alangtum aphan hanglo. Neli jongsi nanglitum along phreng do pulo tangte laso approve nangpaklang. Ta non anta approve nangpaklang thekthe. Lasi alanglitum totally lake kachobai. Lasi alanglitum abang ke ahokpet abang ke lake CEM Tuliram Ronghang si ketoivek. Pi apot ma pulo tangte ladak angthek langdaklo, Karbi Anglong Autonomous Council agari si dokoklo. Lasi neli kipu kangtung abang ke lalo, Karbi Anglong Autonomous Council ke non ke BJP atum kapinchong ke la ketheng kechok, kether kehap, lapuson asai langno kepadamji aphan ta labangso agari kapinchong detlo ma non Karbi Anglong Autonomous Council agari ke. Lasi majok ta chini la Karbi Anglong Autonomous Council agari ke lake isi ingthirjir agari pina. Lasi dak ke kethe keding atum tame chini. Lasi non abang ke gunda atum kachethap agari, gunda atum agari si cheman kan. Lasi ladak abang ke alangliphan lapuson Autonomous Council agari gunda a-group, gunda a-gang, lapuson agari pinchongdet abang ke lake alanglitum lam klar chipivek nangji. Lapen number hini abang ke alangliphan kipu kangtung abang ke pini alanglitum amena mena aman apeng do, alanglitum monit kaprek jontu kali. Alanglitum monit pulo tangte bang ketoi aling, bang kethan aling si alangtum klemtap maret poma. Alangli ta aman apeng do pulo tangte lapuson kether kehap ketheng kechok asai abang klemkledet nangji. Tangte alanglitum ke non ke lapuson keklem ke alanglitum ke la tangka aphan si chini chotlo. Lasi tangka ajoine pen kevangji lang ta klempik lang pulo tangte nanglitum lapuson kephur kemo along ke nangji un-e. Athema pini nanglitum aphan Langpher constituency pen akehai sar Tuliram Ronghang aphan mephi kekai nangkok ke nelitum ahokpet akenangsot ave. Teboi phase tame alanglitum kedamtang okol la pini non hetjong Hukum Sing Teron aphan chot kalilo. Penang an ilitum party asai along keklem kedam bithung puno la All Karbi Anglong along itum mei meeting along kedo tame alanglitum BJP atum nangke-attack dun dopikpik. Lasi lahai an tame nelitum charsi dunlo. Sitame alanglitum a-ot chelarle, a-ot adur chelarle, laso pen ajoksi pini nelitum ta ining kipung, ining keyangje pen ajoine si alanglitum aphan lapuson Team Karbi Anglong pen chenglok la BJP along akehoi sar Tuliram Ronghang alangliphan tame mephi kai nangkoklo. Lasi nelitum alanglitum aphan labangso gunda a-ot kepaklem kepadam along abang ke alanglitum ta kevangji lang abang ke ington nangpo pusi nelitum alanglitum aphan choningrilo. Lapen ingtonpo, labangso kether kehap, ketheng kechok abang ingtonpo pusi alangli Tuliram Ronghang ta lam klar chipivek nangji pusi neli alanglitum aphan demand lo. Doctor Tuliram Ronghang amephi kopi ason kopi ajoine si nanglitum labangso asai kedenglo? Nangthan-ikji ma? Pini nelitum lapuson asai deng nangkok. Lake nelitum ning duklo. Nelitum lapuson mathathe, lapen nelitum lapuson klemji pu ke nelitum mathathe. Bonsitame alangli jitu Tuliram Ronghang akehai, alangli jitu alangli gunda atum aphan toisi, lapusonsi alangli la BJP pen akaprek alangliphan comment kipidun, alangli aning kangsamse dokok pulo tangte alangli lapusonsi gunda toi pen lapusonsi alangli kepaklemklem. Lake non ilitum langdam pulote alangli Bithung pensi lapuson nangchenglo, Bithung along pusitame alangli penang ke la APHLC klembangphu atum aphan kether kehap, ketheng kechok ilitum thek-un-onglo. Lasi non abang ke Bithung pen ansose si nangkapsi, nang-extend si non abang ke East Karbi Anglong mate la itum Diphu rongsopi along sitame ilitum theklonglo, non hetjong Hukum Sing Teron, alangliphan sitame alangli gunda atum aphan toisi, alangli men sitame lake klanglo Ronjit Kramsa lapen ke Mohon Tisso, alanglitum ajirpo atum pen, alanglitum gari pen damsi haladak alang kedo ahem along damsi ther hap damlo, lake ilitum theklonglo. Lasi lake me-o-e labangso alam lapen labangso akam, labangso aron me-o-e. Lasi nelitum kipuji ke lahenlo je Tuliram Ronghang akehai nangli kaningje abang ke kedamtang aphurkimo ASDC pen Kansas Dekom jitu kachebhong kachetheng hemme kachekai lapuson ke nangnelo, laso aron ke pivir nangpo pusi nangli kipu. Bonsitame nangli ke kaningje pen akam keklem abang ke prekdak. Nangli alam kaningje abang ke ingsam nangpo, ilitum ning isivet do nangpo pu, sitame nangli arlo pen keklem thu abang ke nangli ke kachebhong, kachetheng, kether, kehap, lapusonsi nelitum nangthekdunlo. Lasi nelitum nanglitum lapuson bidi langno bidi kanglim pen aron re pen kether kehap lapen ketheng kechok apot nelitum Langpher APHLC pen sitame nanglitum aphan condemn lo. Nelitum ning kangsamse nangchepaklanglo, lasi nelitum pini lapuson asai deng nangkoklo. Lasi nelitum ke opposition party, opposition party apot lake nelitum ke nanglitum ruling atum, nanglitum government atum keklem kedam kechokche kelele lake nelitum ke nangjongdun nangpo. Nelitum ke nangpachinidun nangpo. La nangpachinidun pen ajoinesi nangli ning thihakji, la nangtum aphan kechokche Karbi Anglong arat aphan netum kepaklar kepachini pen ajoinesi nangtum halaso abangphu aphan nanglitum kether damji, kechok damji puke lake aron re. Lasi netum APHLC pen netum kitia ta kroine lapen Karbi Anglong arat sitame lake nanglitum aphan nangkroikre. Athema la BJP, nanglitum BJP asorkar non dobomlo tema. Seta nanglitum BJP asorkar ke momo ta nanglitum remre pinpo pusi nanglitum chemathalo ma? Non nanglitum chechinilo, kerempo pusi nanglitum lapuson bidi langno aron re pen kether kehap kechok ketheng akam nanglitum keklemlo ke. Lasi Karbi Anglong arat nanglitum aphan nangkepanunglo pulo tangte nanglitum kosonlo? Nanglitum pini lahai gunda, lahai James keklem atum. Nanglitum James keklem atum, nanglitum chemathatha. Nanglitum James keklem atum state level, national level along tong nanglitum ke compete dunji, keklem dunji, chepate dunji aphan tong nanglitum James keklem ma, mate okpran mesenji aphan tong keklem ma, mate nanglitum dak Karbi Anglong, nanglitum la BJP aphan pen akaprek aparty atum aphan nanglitum kether kehapji aphan tong nangtum dak James keklemlo nanglitum. Nanglitum physical fitness, healthy, okpran mesenji aphansi nanglitum klem nangji. Nanglitum hangsong ledunde pulo tangte, nanglitum son kether kehap pu abang nanglitum ta ington nangpo. Akehai Tuliram Ronghang nangtoi aling nanglitum klemkledet nangji. Akehai Tuliram Ronghang pini nanglitum aphan nang-use lo. Seta sorkar kachelarlo, APHLC sorkar jongsi council kevanglo pulo tangte nanglitum aphan pilo nangkeklem nangji ke? Nanglitum aphan sonthot ma nangkether nangji, sonthot ma nangkehap nangji. Lapuson ke nelitum ning hanghe. Lasi nelitum APHLC atum kaita pubomlo, chether chehap ington nangji, ilitum aron pensi kam klem nangji, lapen aron ateng pensi itum chethan nangji, chimum nangji, aron re pen ke ilitum klem nangne pu. Lasi nelitum pini Langpher pen sitame nelitum labangso message ke first ke nelitum akehai Tuliram Ronghang aphansi nelitum pachini ingtunglo, lapen lapusonsi Karbi Anglong arat do-an atum aphan sitame labangso message nelitum pilo je jongsi alanglitum lapuson kether kehap ingtontelang pulo tangte nelitum APHLC atum chot kali, la Karbi Anglong kethek kere keding atum sitame nanglitum labangso live vangra nanglitum labangso aron re pen kether kehap aron ke pivirvek nangpo. Kali pulo tangte ilitum a-Karbi atumsi virdetji. Ilitum vir raprapji, APHLC atum le lake kevir chotji, kesung chotji kali, lake all Karbi Anglong atum. Lapen labangso ale ke ilitum Karbi atum longle, lake Bongo Sena, RSS, BJP atumsi labangso ale ke nanglongdunbomlo. Lasi ale latumsi longpo. Lasi halatum aphan ale pelongledet nangji pulo tangte lake ilitum labangso aron bidi langno ke ingtonvek nangpo. Lasi neli la-an than pen pajutkoklo.